Вӗсем тӗрлӗ япала пухаҫҫӗ, ҫыхаҫҫӗ, тӗрлеҫҫӗ, ӑсталаҫҫӗ. Урӑхла каласан, илем тӗнчинче пурӑнаҫҫӗ. Ӳнер музейӗнче кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут Чун киленӗҫӗ курав уҫӑлчӗ. Шупашкар ҫыннисем мӗнле кӑсӑкланнине Татьяна Раевская пӗлчӗ. Ҫак ӗҫсен авторӗсем пӗри те ятарлӑ пӗлӳ илмен. Хӑйсен ӗҫӗсене вӗсем кашниех чун ыйтнипе ӑсталаҫҫӗ е ятарласа пухаҫҫӗ. Пире вара пурнӑҫ ҫине урӑхларах пӑхма вӗрентеҫҫӗ, илем тӗнчипе паллаштараҫҫӗ. Ку кӑвак аҫтаха, тӗслӗхрен, 150 000 пайран тӑрать. Кашни пайне уйрӑммӑн пинцетпа ҫыпӑҫтармалла. Ӗҫӗ кӑткӑс, хӑвӑрт пулакан япала мар. Пирӗн ӗҫтеш, наци телевиденийӗн тӗп режиссерӗ Екатерина Лапина мӑшӑрӗн ҫуралнӑ кунне ӗлкӗрес тесе ӳкерчӗке виҫӗ уйӑхра туса пӗтернӗ. Мозаикӑпа вӑл декрет отпускӗнче кӑсӑкланма пуҫланӑ. Унтанпа ал ӗҫӗ хӑйне евӗр чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Кашнин увлечени пур. Тепри-тепри вот ман паллакан хирург маркӑсем пуҫтарать. Ун Совет Союзӗнче кӑларнӑ мӗнпур живопись ҫинчен кӑларнӑ маркӑсем пур. Альбомне вӑл алпа та тыттармасть, ун специальный пинцетсем те пур. То есть коллекционерсем вӗсем питӗ тӗлӗнмелле ҫынсем. Вӗсем питӗ увлеченные, вӗсем укҫа-тенкине те шеллемеҫҫӗ хӑйсен коллекци япалине илмешкӗн. Вот ҫавӑнпа та ҫак паянхи курав, эпир ҫакӑнта уҫакан курав, вӑл ҫынсемшӗн питӗ тӗлӗнмелле интереслӗ пулмалла. Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗнче кашни ҫыннӑн хӑйӗн слон кӳлепи пулмалла теҫҫӗ. Ҫак талисман пурнӑҫра телей илсе килет-мӗн. Слон пур кил-ҫуртра яланах килӗшӳлӗх, пуянлӑх тата ҫураҫулӑх хуҫаланать. Чун киленӗҫ куравра ҫак чӗрчунсене кӑмӑллакансем те хӑйсен кӳлеписене тӑратнӑ. Светлана Бойко час-часах ҫулҫӳревсенче пулать. Шурӑ тӑмран ӑсталанӑ савӑтсене вӑл ҫитмӗлмӗш ҫулсенчех пухма тытӑннӑ. Пӗрремӗш турилккене ывӑлӗ ҫуралсан туяннӑ. Халӗ унӑн килӗнче 40 ытла нимӗҫ фарфор савӑчӗ упранать. Вӗсене вӑл Итали, Франци, Германи, Англи тата ытти ҫӗршывран илсе килнӗ. Ҫулҫӳревсене тухсан яланах мӗнле те пулин авалхи турилкке туянма кӑмӑллатӑп, тет вӑл. Ҫак курава уже пиллӗкмӗш раз ҫӳретӗп. Ҫав тери илемлӗ ӗҫсем. Пур япалисем те ӑшӑ кӑмӑллӑ. Вӗсем пире ӑшӑ та ӑшӑ хӑйсен ӑшшисемпе пире савӑнтарса эпир ҫакӑ ӑшӑпа паян тӳленсе, пуянланса каятӑпӑр ҫак выставкӑран. Особенно килти ашшӗ-амӑшӗсене хӑйсен ачисемпе ҫак выставкӑна килсе курма сӗнетӗп. Мӗншӗн тесессӗн ачасен валли ҫакӑнта ҫав тери нумай тӗлӗнмелле хитре япаласем пур. Ку хӑйне евӗр пуканесем уйрӑмах ачасен кӑмӑлне кайрӗҫ. Инди тинӗсӗ ҫывӑхӗнчи Сейшел утравӗнчен илсе килнӗ вӗсене. Паршагинсен пуххинче пурӗ 250 ытла пукане. Наци тумӗллӗскерсене пурне те алӑ вӗҫҫӗн ӑсталанӑ. Зинаида Паршагинӑн хунямӑшӗ вӗсене 20 ытла ҫул пуҫтарнӑ. Халӗ акӑ унӑн ӗҫне кинӗ тӑсать. Хӑшӗсене туяннӑ, теприсене ӑна парнеленӗ. Майӗпен пуканесен пуххи пуҫтарнӑ та. Ҫакӑн пек куравсенче пултаруллӑ ҫынсемпе паллашнисӗр пуҫне хӑвна валли чун киленӗҫӗ суйласа илме май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.